Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni diɣ ɣer-wen. Akka la tettwalim, ass-agi-ni d tamtunt, xedmeɣ-d timtunin d timecṭaḥ, akka la tettwalim, farsiɣ-tent. Voilà, hata. Voilà, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, c'est juste kan, ma ulac uɣilif di leɛnaya-twen, abonnit ar la chaîne-inu, ǧǧet-iyi-d commentaire yelha, ma yella yeɛǧeb-awen wayen i d-xedmeɣ, bien sûr. Ihi, tebɛet-iyi-d ad twalim amek i tent-id-xedmeɣ, étape par étape. Tanemmirt-nwen s tussda. Dagini, tamtunt-nni, tamtunt normal n lfarina, xedmeɣ-tt-id yakan. Voilà, xedmeɣ dagi taɣenǧawt, kilu n lfarina, kilu n lfarina. Xedmeɣ-as taɣenǧawt d nnefṣ n lexmira. Dagini, ad s-rnuɣ lemleḥ. C'est juste lemleḥ, xedmet-tt kan akkagi de côté. Hata. Voilà, xedmet ɛla ḥsab ɛinek mizan tura dagini lemleḥ. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt n sskeṛ. Voilà, d ayagi kan. Voilà, d ayagi ad t-nmilanji, isem-is nmilanji s waman. Aman, xedmet aman tièdes, bac akken i dqiqa wen-id-yali. Voilà. Et voilà, dagi nniɣ-awen-id ḥadret aman tièdes, bac akken ur ttɛeṭṭilen ara, ur ttɛeṭṭil ara wen-d-ali. Dagi aman ur ẓriɣ ara acḥal ara wen-d-iniɣ. Ad tmilanjiɣ am temtunt, ad twalim amek ara tt-tekkseɣ. Voilà, zgiɣ qqareɣ-awen, lfarina, surtout akkagi lfarina akkagi weḥd-s, tekkset afettus-nwen, walit amek texdem akk. Ad tt-ǧǧeɣ akkagi waḥed 5 minutes, ad ters, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Et voilà, dagini ǧǧiɣ-t. Dagi ad ṭṭfeɣ, par exemple, akkenni snat tɣenǧawin n zzit uzemmur. Akkenni, waḥed snat tɣenǧawin n zzit uzemmur, s zzit uzemmur ara t-id-jemɛeɣ. Ha, ad xedmeɣ akka, alamma ijmeɛ-iyi-d. Ha, voilà, ad t-id-jemɛeɣ akkagi kan, ha, akkagi kan ara s-txedmem kan akkagi, c'est bon, ha. Ha, ur wen-yenna ara Rebbi, ṣubbet-tt-id, ur wen-yenna ara Rebbi. Ha, voilà. Voilà, ad kkseɣ de côté, ad t-ǧǧeɣ ad d-yali. Et voilà, ulint-d temtunin-nni d tamtunt, nniɣ-awen d tamtunt. Dagi tura ad tent-id-ttekkseɣ, ad tent-id-qerṣeɣ akk akka d timecṭaḥ. Hata. Akken ad nxeddem lexfaf. Akkenni, hata. Dagi ma bɣam xedmet-tent d timecṭaḥ, ma bɣam xedmet-tent d timeqqranin, akken i wen-ihwa. Nekkini, ay xedmeɣ akk d timecṭaḥ. Et voilà, ad xedmeɣ-tent-id, acḥal d yiwen, d sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10, 12, ffɣent-iyi-d 12. Acu ara s-xedmeɣ tura? Ad d-ddmeɣ awren. Aha. Ad tent-sɛeddiɣ akk akkagi deg uwren. Ad tent-serseɣ, ad tent-serseɣ. Tura ad twalim amek ara tent-serseɣ. Si leɛḍil ad tent-id-kemmleɣ akk akka. Ad twalim amek ara tent-serseɣ. Voilà. Hata. Ad tent-serseɣ akka. Ha, awren weḥd-s dagi, ah. Hata. Et voilà, amek i tent-xedmeɣ yakk. Mi tent-id-kfiɣ akk, ad d-ɛeddiɣ akk fell-asent, ad sent-tekkiɣ akkak. Akken nxeddem i temtunt, kif kif. Timtunt, tagi d tamtunt, c'est juste tagi xedmeɣ-tt s lfarina. Voilà, tt-id-qeɛdeɣ yakk, tt-id-qeɛdeɣ akk akka. Déjà ttcuffunt gar ifassen-iw. Voilà. Voilà, ad tent-ɣummeɣ, ad tent-ǧǧeɣ diɣ ad d-alint. Et voilà, walit amek i d-cuffent, Allah ibarek. Tura ad tent-ddmeɣ ad wwent, bien sûr, ad wen-d-zakneɣ anda d-ssewwayeɣ. Et voilà, attan tkuzint deg wacu ssewwayeɣ nekkini, di tagini. Un bon conseil ara fkeɣ i wabɛaḍ qbel ad yesseww tamtunt, ad ixdem qbel taḍajint-agini, ad tt-yerr qbel ar lgaz, ad tt-yerr qbel ar lgaz. Tura ad ddmeɣ, ad ddmeɣ, ad twalim en direct. Ahat-tent. Voilà, hata. Voilà, ad tt-rreɣ snat snat. Akkagi ad twalim. Hata, isehlent ad tent-id-ddmem. Voilà. Et voilà, parce que yesɛa lǧiha n wadda, yesɛa lǧiha ufella. Lǧiha ufella-agi ara nesrusu akkagi taḍajint-nni. Mi d-iḥḍer wwant-d ukessar, cufent-d bien, ad tent-id-nerr d akessar-agi, ad uɣalent d tizeggaɣin. Tebɛet-iyi-d kan tura ad twalim. Et voilà, walit tura amek i d-cufent dagi, dagi acu ara s-xedmeɣ? Ad tent-id-kkseɣ d sufella-agi, ad tent-rreɣ ukessar-agi. Voilà. Dagi tura ara d-izwiɣent. Tura ad d-rnunt acufu s ukessar-agi, ad d-izwiɣent. Après, ad kemmleɣ. Tura diɣ dagini, ad d-ḍeggreɣ diɣ tiyaḍ. Voilà. Et voilà, rriɣ tiyaḍ d asawen, tigini, anta, ad tizwiɣent ukessar-agi. Mais dagi tawwurt toujours ilaq ad teɣleq, ah? Ilaq ad teɣleq tawwurt. Hada. Sasuyeɣ ṭṭabla dagi ar porte-balcon kan. Et voilà, walit amek i d-wwant. Acu ad sent-xedmeɣ dagi? Ad ṭṭfeɣ, ad tent-lliɣ. Voilà. Amek i d-wwant? D top. Voilà, walit daxel akka vidint. Ad tent-id-kemmleɣ akk akka. Et voilà, walit ayen s wacu ara t-ɛemmreɣ. Dagi ad s-xedmeɣ lefromaj. Lefromaj tesɛam. Voilà. Ad s-rnuɣ claḍa. Voilà. Claḍa. Ad s-rnuɣ, bon. Ad s-rnuɣ dagi ṭumaṭic. Hata. Ad s-rnuɣ les frites. Voilà, ad s-rnuɣ les frites. Ad s-rnuɣ sewweɣ le poulet. Voilà, ṭṭfeɣ kan tidmert uyaziḍ, gezmeɣ-tt akk d tarqaqt, c'est juste cwiɣ-tt-id kan. Hata. Dagini tura ad s-nerr akka. Voilà. Et voilà. Et voilà. Hata. Voilà, ad ten-id-kemmleɣ yakk ihi akkagini. Hataya ihi amek i d-ffɣen, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agini, yeɛni lhan i warrac aṭas aṭas, ḥemmlen-ten warrac akkagini. Ihi, ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen s tussda.